Leopoldo Alas, Clarín. Doña Berta. Leído e interpretado por Moisés de las Heras Fernández. Blog literario Lluvia en el Mar y audios de iVox y YouTube. Audio número 2. 4. Llegó el día en que el liberal se creyó obligado por delicadeza a anunciar su marcha porque las fuerzas recobradas ya le permitían volver al campo de batalla en busca de sus compañeros. Dejaba allí el alma, que era Berta, pero debía partir. Los hermanos no se lo consintieron. Le dieron a entender con mil rodeos que cuanto más tardara en volver a luchar contra los carlistas, mejor pagaría aquella hospitalidad y aquella vida que decía deber a los rondaliegos. Además y sobre todo, les era tan grata su compañía. Vivían unos y otros en una deliciosa interinidad, olvidados de los rencores políticos, de todo lo que estaba más allá de aquellos bosques, marco verde del cuadro idílico de Susa Casa. El capitán se dejó vencer. Permaneció en Posadorio más tiempo del que debiera. Y un día, cuando las fuerzas de su cuerpo y la fuerza de su amor habían llegado a un grado de intensidad que producía en él una armonía deliciosa y de mucho peligro, cayó, sin poder remediarlo, a los pies de Berta, en cuanto la ocasión de verla sola vino a tentarle. Y ella, que no entendía palabra de aquellas cosas, se echó a llorar. Y cuando un beso loco vino a quemarle los labios y el alma, no pudo protestar sino llorando, llorando de amor y de miedo, todo mezclado y confuso. No fue aquel día cuando perdió el honor, sino más adelante, en la huerta bajo el laurel real que olía a gloria. Fue al anochecer. Los hermanos, ciegos, los habían dejado solos en casa, a ella y al capitán. Se habían ido a cazar, ejercicio todavía demasiado penoso para el convaleciente que quería ir a la guerra antes de tiempo. Cantaba un ruiseñor solitario en la vecina Carballeda, un ruiseñor como el que oía, arrobada de amor, la sublime Santa Dulcelina, la hermana del venerable obispo Ux de Dignes. ¡Qué canto solitario el de ese pájaro!, dijo la santa, y enseguida se quedó en éxtasis, absorta en Dios por el canto de aquel ave. Así habla Salimbeno, así se quedó Berta. El ruiseñor la hizo desfallecer, perder las fuerzas, aunque se resiste, que son desabridas, frías. Una infinita poesía que lo llena todo de amor y de indulgencia le inundó el alma. Perdió la idea del bien y del mal. No había mal. Y absorta por el canto de aquel ave, cayó en los brazos de su capitán, que hizo allí de tenorio sin traza de malicia. Tal vez si no hubiese estado presente el liberal, que le debía la vida a ella,
Berta, escuchando aquella tarde el solitario ruiseñor, se hubiera jurado ser otra Dulcelina y amar a Dios, y solo a Dios, con el dulce nombre de Jesús, en la soledad del claustro, o como Santa Dulcelina en el mundo, en el siglo, pero en aquel siglo de Susa Casa, que era más solitario que un convento. De todas suertes, de seguro aquel día a tal hora, bajo aquel laurel, ante aquel canto, Berta habría llorado de amor infinito, hubiera consagrado su vida a su culto. Cuando las circunstancias permitieron ya al capitán pensar en el aspecto civil de su felicidad suprema, se ofreció a sí mismo, a fuer de amante y caballero, volver cuanto antes a Posadoiro, renunciar a sus armas y pedir la mano de su esposa a los hermanos, que a un guerrero liberal no se le darían. Berta, inocente en absoluto, comprendió que había pasado algo grave, pero no irreparable. Calló, más por dulzura del misterio que por terror de las consecuencias de sus revelaciones. El capitán prometió volver a casarse. Estaba bien, no estaba más de eso, pero la dicha ya la tenía ella en el alma. Esperaría 100 años. El capitán, como un cobarde, huye el peligro de la muerte. Vuelve a sus banderas por ceremonia, por cumplir, dispuesto a salvar el cuerpo y pedir la absoluta. Su vida no es suya, piensa él, es del honor de Berta. Pero el hombre propone, y el héroe dispone. Una tarde, a la misma hora en que cantaba el ruiseñor de Berta y de Santa Dulcelina, el capitán liberal oye cantar al bronce del himno de la guerra, como un amor supremo. La muerte gloriosa le llama desde una trinchera. Sus soldados esperan el ejemplo y el capitán lo da. Y en un deliquio de santa valentía entrega el cuerpo a las balas y el alma a Dios, aquel bravo que solo fue feliz 2 veces en la vida. Y ambas para causar una desgracia y engendrar un desgraciado. Todo esto, traducido al único lenguaje que quisieron entender los hermanos rondaliegos, quiso decir que un infame liberal, mancillando la hospitalidad, la gratitud, la amistad, la confianza, la ley, la virtud, todo lo santo, les había robado el honor y había huido. Jamás supieron de él. Berta tampoco. No supo que el elegido de su alma no había podido volver a buscarla para cumplir con la Iglesia y con el mundo, porque un instinto indomable le había obligado a cumplir antes con su bandera. El capitán había salido de Zaornín al día siguiente de su ventura. De la deshonra que allí dejaba, no se supo hasta que, con pasmo y terror de los hermanos, con pasmo y sin terror de Berta, la infeliz cayó enferma de un mal que acabó en un bautizo misterioso y oculto, en lo que cabía como una ignominia. Berta comenzó a comprender su falta por su castigo. Se le robó el hijo, y los hermanos, los ladrones, la dejaron sola en el Posadoiro, con Isabel y otros criados. La herencia, que permanecía sin dividir, se partió, y a Berta se le dejó, además de lo poco que le tocaba, el usufructo de toda su casa, Posadoiro inclusive. Ya que había manchado la casa solariega pecando allí, se le dejaba el lugar de su deshonra, donde estaría más escondida que en parte alguna. Bien comprendió ella cuando renunció a la esperanza de que volviera su capitán, que el mundo debía en adelante ser para la joven deshonrada aquel rincón perdido, oculto por la verdura que lo rodeaba y casi sumergía. Muchos años pasaron antes de que los rondaliegos empezasen, si no a perdonar, a olvidar. 2 murieron con sus rencores, uno en la guerra, a la que se arrojó desesperado, otro en la emigración, meses adelante. Ambos habían gastado todo su patrimonio en servicio de la causa que defendían. Los otros 2 hombres contribuyeron con su hacienda en pro de don Carlos, pero no expusieron el cuerpo a las balas. Llegaron a viejos y estos eran los que, de cuando en cuando, volvían a visitar el teatro de su deshonra. Ya no lo llamaban así. El secreto que habían sabido guardar había quitado a la deshonra mucho de su amargura. Después, los años pasando,
habían vertido sobre la caída de Berta. Esa prescripción que el mundo tiende, como un manto de indulgencia hecho de capas de polvo, sobre todo lo convencional. La muerte acercándose traía a los rondaliegos pensamientos de más positiva seriedad. La vejez perdonaba en silencio a la juventud, lejanos extravíos de que ella, por su mal, no era capaz siquiera. Berta se había perdonado a sí propia también, sin pensar apenas en ello, pero seguía en el retiro que le habían impuesto y que había aceptado por gusto, por costumbre, como el ave del soneto de Lope, aquella que se volvió por no ver llorar a una mujer. Berta llegó a no comprender la vida fuera de Posadorio. A la preocupación de su aventura, poco a poco olvidada, en lo que tenía de mancha y pecado, no como poético recuerdo, que subsistió y se acentuó y se utilizó en la vejez, sucedieron las preocupaciones de familia, aquella lucha con toda la sociedad y con todo contacto plebeyo. Pero si Berta se había perdonado su falta, ¿no perdonaba en el fondo del alma a sus hermanos el robo de su hijo? Y mientras ella fue joven, aunque le dolía infinito, le parecía legítimo más, cuando la madurez del juicio le trajo la indulgencia para el pecado horroroso que de antes se acusaba, la conciencia de la madre recobró sus fuerzas y no sólo no perdonaba a sus hermanos, sino que tampoco se perdonaba a sí misma. Sí, se decía, yo debí protestar, yo debí reclamar el fruto de mi amor, yo debí después buscarlo a toda costa, no creer a mis hermanos cuando me aseguraron que había muerto. Cuando a Berta se le ocurrió sublevarse, indagar el paradero de su hijo, averiguar si se la engañaba anunciándole su muerte, ya era tarde, o en efecto había muerto, o por lo menos se había perdido. Los rondaliegos se habían portado en este punto con la crueldad especial de los fanatismos que sacrifican a las abstracciones absolutas, las realidades relativas que llegan a las entrañas. Aquellos hombres buenos, bondadosos, dulces, suaves, caballeros sin tacha, fueron cuatro Herodes contra una sola criatura que a ellos se les antojó baldón de su linaje. Era el hijo del liberal, del traidor, del infame. Conservarle cerca, cuidarlo y exponerse con estos cuidados a que se descubrieran sus relaciones con el sobrino bastardo, les parecía a los rondaliegos tanta locura como fundir una campana con metal de escándalo y colgarla de una azotea de Posadorio para que de día y de noche estuviera tocando a vuelo la ignominia de su raza, la vergüenza eterna, irreparable de los suyos. Absurdo. El hijo maldito fue entregado a unos mercenarios sin garantías de seguridad, precipitadamente, sin más precauciones que las que apartaban para siempre las sospechas que pudieran ir en busca del origen de aquella criatura. Lo único que se procuró fue rodearle de dinero, asegurarle el pan, y esto contribuyó para que desapareciera. Desapareció, borrando huellas, unos por un lado, por el punto de honor, y otros por otro, por interés y codicia. Todo rastro se hizo imposible. Y les pidió que buscasen al niño perdido, y no había remedio. El interés, el egoísmo de estas buenas gentes se alegró de haber ideado, tiempo atrás, aquella patraña de la muerte del pobre niño. Primero se había mentido para castigar a la infame que aún se atrevía a pedir el fruto de su enorme pecado. Después se mintió, para que ella no se desesperase de dolor, maldiciendo a los verdugos de su felicidad de madre. Los dos últimos rondaliegos murieron en Posadorio con 2 años de intervalo. El primero, que era el hermano mayor, nada se atrevió a preguntarle a Berta a la hora de la muerte. Cerca del lecho, mientras él agonizaba, despejada la cabeza, expedita la palabra, Berta en pie le miraba con mirada profunda, sin preguntar ni con los ojos, pero pensando en el hijo. El hermano moribundo miraba también a veces a los ojos de Berta, pero nada decía de aquella respuesta que debía dar sin necesidad de pregunta.
Nada decía ni con labios ni con ojos. Y sin embargo, Berta adivinaba que él también pensaba en el niño muerto o perdido. Y poco después cerraba ella misma, anegada en llanto, aquellos ojos que se llevaban un secreto. Cuando moría el último hermano, Berta, que se quedaba sola en el mundo, se arrojó sobre el pecho flaco del que expiraba y sin compasión más que para su propia angustia, preguntó desolada, invocando a Dios y el recuerdo de sus padres, que ni él ni ella habían conocido. Preguntó por su hijo. ¿Murió? ¿Murió? ¿Lo sabes de fijo? Júramelo, Agustín, júramelo, por el Señor, a quien vas a ver cara a cara. Y Agustín, el menor de los rondaliegos, miró a su hermana ya sin verla, y lloró la lágrima con que suelen las almas despedirse del mundo. Berta se quedó sola con Sabel y el gato y empezó a envejecer deprisa hasta que se hizo de pergamino y comenzó a vivir la vida de la corteza de un roble seco. Por dentro también se apergaminaba, pero como dos cristalizaciones de diamante quedaban entre tanta sequedad dos sentimientos que tomaron en ella el carácter automático de la manía que se mueve en el espíritu con el tic-tac de un péndulo. La soledad, el aislamiento, la pureza y limpieza de posadorio, de su sacasa, del aren. Por aquí subía el péndulo a la actividad ratonil de aquella anciana flaca, amarillenta, ella que era tan blanca y redonda, que sorda y ligera de pies, iba y venía llosa arriba, llosa abajo, tendiendo ropa, dando órdenes para segar los prados, podar los árboles, limpiar las sebes. Pero en medio de esta actividad, al contemplar la verdura inmaculada de sus tierras, la soledad y apartamiento de su sacasa, la sorprendía el recuerdo del liberal, de su capitán, traidor o no, de su hijo muerto o perdido. Y la pobre setentona lloraba a su niño, a quien siempre había querido con un amor algo abstracto, sin fuerza de imaginación para figurárselo. Lloraba y amaba a su hijo con un tibio cariño de abuela, tibio, pero obstinado. Y por aquí bajaba el péndulo del pensar automático a la tristeza del desfallecimiento, de las sombras y frialdades del espíritu, quejosa del mundo, del destino, de sus hermanos, de sí misma. De este vaivén de su existencia, solo conocía a Sabelona la mitad, lo notorio, lo activo, lo material. Como en tiempo de sus hermanos, Berta seguía condenada a soledad absoluta para lo más delicado, poético, fino y triste de su alma. Las viejas hilando a la luz del candil en la cocina de campana, que tenía el hogar en el suelo, parecían dos momias, y lo eran, pero la una, Sabel, dormía en paz. La otra, Berta, tenía un ratoncillo, un espíritu loco dentro del pellejo. A veces Berta, después de haber estado hablando de la colada una hora, callaba un rato. No contestaba a las observaciones de Sabel, y después, en el silencio, miraba a la criada con los ojillos que reventaban con el tormento de las ideas. Y se le figuraba que aquella otra mujer, que nada adivinaba de su pena, de la rueda de ideas dolorosas que le andaba a ella por la cabeza, no era una mujer. Era una hilandera de marfil viejo.